zoo, ntawm no kuv yog Paj Xia xeem Ham, kuv yuav los qhia tus tshuaj kho cov kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug xws li mob noov nai cheb noov nai rhia los rau kas tsees kis lis vas, yuav ua dej ua paug tawm los kho khau txob txob chaw mos thiab mob duav. Yog hais tias thaum nej kho tsis zoo tu qab ces nws yuav nce mus rau saum nej cov ntshav, yuav ua rau nej hnov nqaij los laim nkag nkag ib ce zoo li mob qaib nkag, mob chua leeg, chaw mos tawg peb lub sij hawm nej mus dim zis, yuav hnov kub kub ntxais ntxais ntsim ntsim, ua kua paug tawm los, ua pob ua lwm dej mob qawj. Yog hais tias koj yog ib tug neeg tab tom muaj teeb meem xws li kuv tau hais los ntawm no, koj tau mus kho ntau qhov chaw, ntau lub hoo mom, ntau lub tsev tshuaj kho txawv teb chaws los siv tshuaj ntsuab a has xwm ntau tsav ntau yam los los tsis zoo tu qab. Koj txhob tag txoj kev cia siab, kuv muaj tus tshuaj ntsuab nyob rau ntawm no, yog muab 200 tawm yam tshuaj ntsuab coj los tim ua ke. Kuv txeev kho tus tib neeg mob li ntawm no los tau peb plaub lub xyoo lawm, kho pes tsawg leej los yeej zoo tu qab. Yog hais tias koj muaj teeb meem li ntawm no ces txhob tag txoj kev cia siab, koj xav kho tiag tiag koj hu rau kuv tus xov tooj nyob rau ntawm nab co ntawm no, nws yuav muaj txoj hau kev tawm rau koj. Muaj lus ua tsaug ntau.